dasar dari base camp Om Yok di Gunung Pancar. Oke, ayo kawan jalan, berminat untuk mengikuti jejak kami. Oke, sampai ketemu di gerbang. Tiket 10.000 per orang.
Ini penyeberangan ke 7 Kabupaten Karawang, Kabupaten Bogor. Ini adalah penyeberangan ke 8. Sip. Ma, arek elu ningali jaipongan lo, Ma. Bak. Goyang ya. Rek mante daun ieu buah kaung. Buah kaung baruleud muruluk. Duruk.
Cilalai. Sebenarnya ada 3 undakan. Mau ke biasa ada penganten, ada 2 lagi turun, cuman nggak tahu jalannya.